loka sarana. Singgih Ratu Sang Hyang Maha Suci, Ida Sang Hyang Parama Wisésa, Ida Sang Hyang Widi Wasa, wantah gumanti kantin titiang puniki, gumanti suryaning Ratu titiang nista. Asapunika wantah jagat tiga makasami, wantah kardin piatu pinaka sesuunan titiang. Wahyu Diatmika sembahing ulun. Injang tan hana wana. Rehing punika raris sekala niskala kawéntenannyané. Kawéntenan titiang ring Paduka Batara tan wénten malih. Asapunika berarti. Sang luir agni saking tahan kadi minyak saking dadi kita. Rehing punika Paduka Batara satwaluyannyané geni mijil saking tara, taler satwaluya minyak mijil saking santen, kawéntenannyané punika makasami. Sang saksat metu yan anowang muter tutur pinahayu. Rehing punika Ratu, wantah Paduka Batara nyalantara medal yéning wénten anak ngincepang sané kabaos tutur punika gumanti. Langgengang pisan ri sajeroning jagat makasami mangda patut, mangda patut.